capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Unabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisofa set ebirugo bye chisofa set bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo cyo kubekera cyanga nigo babwate emeito yebirengo a kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo na boygo chips cyo korosia pillowcase ecyo ogorarira. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi. Mwanchi murano butko bulitweri gale Jumanne tariki 24 cy'umutinyo yiga o 11 mwaka wiga na manga berga kwanekigwa kurwase county ito ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi abuwase emagoroba ya rero ubatkana amunembule nyinge ganda kwanekigwa ni gonkomanyigwa kurwa asensemelia ya Kanyimbo umubaga obuwateranite county ebunge ya Bumachoge chache ne bunge ya Bumachoge barabu nigo omwana umumurabu imyaka 14 nyakoba okogwa ase ensemelia ya okoya amochanga gose amagena asenseme yumagoroba ya kroninde roboti uru nigo togenda nyakoba tukurubwatia asenchira ya bene na mangabira kone kigwa chinga kyabali kibaito ba mangana majaba babikire kambe kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ukwalgani ase Ekeonga Chinsa Ibere asenchira yo boikera nunkor kwa Kevin Nkoba kurwa sensemelia ye manyerilio ni gakor kwa Wilson Makori. Wanchi murea nko gendra tori kunyakaba tukubate roboti rumwana wigumyaka 14 nyakaba oko so kunyakaba okulimira asiribu wago asensemelia kolento gochaka kurwa county ya Nyamira ya rero nigo mugabana bwe county yo Moske Amos kumwamnyalibo nyakaba guchakia nakubolia amenyikurwa senseme yukwelikia asomurubulio o Social Health Authority okwana chinga kecho nigo Moske nyalibo abirika otamna niga serikali yo Moske Dr. William Samuel Ruto ebigetemiro bulisene yakwana kinga abakenya bange ngo kibali kwelikia ilikonyora obugwenia bwekerengo kigoro roboti uru nigo rwaliganigwa no muri kyoito kurwa ase county ya Nyamira Polkap Pokara ukwana chinga kyacha kebene umurubulio igabo kwelikia umuyihabu wenia osha governor we county ya Iga Moske Amos kimwamenyaribo nigo hagendere kwa bagakubolia bonenje kurwase county ya Nyamira kwene kibunangweli kyabale ninjire ya moyo kuyorobelia egurube yo gwakanira anene obogwenia. Today I launch a 100-day registration drive. I urge Nyamira residents to visit our health facilities across Nyamira to register for diva care. Once you register, you will not be required to pay to access health services in our level 2 and 3 facilities. Elibo niga gendere ko baga kulira na goteba inse yoburayi bwaye niga aratkunyara ko baga kwene kibuna malyogo na tkunyara ko baga gotoka nyagitali ase abaire abantu gosemelia ngamba tkunyara ko bakonyora ubugwenya. Mune serikali ya Nyamira
amariogo na bekire budget marakabere erinde muntu tande nyagetari omisi eriogo asinsema yae omodisisi warogongoriga rwa Nyamira South Florence Obunga nigo agendere ko bagakuboria abachivu onyarako baba kweneka ibinamba kunyarako baba kubwaterana amo n'abanyagitari bali abebinyoroime elio kweneka bunakira enyumba nigo yalikirwe nse yo murubirego munyabu bobwenya. We would wish to encourage all our chiefs to work very closely with the community health promoters to do door-to-door campaign and registration so that at the end of the day we would wish to see Nyamira at the top. Ningana yegwo kuboko amo na Julius Ogato oyore umunyagitari omunene oyo otumwa ntenera ya serikali chinga kichugo cha kigwa kumurubire gabene me county ya Nyamira eye dispensary na health center waka na ngokoreti iko hivyo lakini go ngokoreti bweli ike igo wacha kubatebinya please tigatweli ike asinsemo yae omo MCA we Chinsa mu kiricha magombo muskiminda riech nigamoganirio umugavana we county ya Nyamira kwene kibinanko bakanale abanyagitari abebinyoroime engere yabo iyo babere batarakanwa sigeka yento umugavana uyu alire irangamba tukunyara kwa bagwa kanwa kunenchire yamo yo kwene kibuna umuruburiga no tukunyara kwa bagwa gwekiranwa imeye county ya Nyamira. Community health promoters our key people in the program ya health hawajalipwa stipend yao for about 8 months sahi. Tafadhali asibat mutara kanwa mechenyeta to manyete tara kanwa efoje ya roisiwe chimeze chimoche mwakanwe ukiego jetaraika nonyena boni go bali abatachi kunyara ko baba kwelikia barati kunyara ko baba kunyora chinga gichinkongo engaki baragane gusirwa elio kwenyorera obugwenya onye twabona mara cheste naende muri kore chesta tiato by warning muntu bwensi otabwatisha registration no torangire mu chango nto gocha ekiara tuwe manyeti eginko report rigetasini kya wanjete kya Getembe kurugige iga imeye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara right timbu ya manasano mulikito Polycarp okara na robote ruwa senchira yobo ikirano mwancho murato kwiranira asorobote ruliyo adu mwana omumura we miaka 14 niganya koba okogwa asiri bwago asensemelia ya kanyimbo iyo ere ase wodi ya machoge basi ebunge ya machoge chache county ya Kisii anamono ase egotebe karmuna nigo omwana uyo arenkuru ase wodi ya Sameta mukoro chinga kibagenda gwa kuntimbu asiri bwagerio niganya koba okoirwa amona mache korengana amono MCA wodi ya Sameta mukwero muske Joseph Sonye nigo egati ya abobisa be serikali anamono kurwa ase county ya Kisii banyakoba ikirana asenseme yomne nchiremo yogotema gokonya kolende nigo umuroburio wakwanekinga umubere bwo mwana wibu myaka 14 onyaka bogotoka chinga kyaberega kubori abayibori goche kolenda abana babo chinga kechiga cyomutimoko weruza na umwana yomo asibarenge wa kontimbu onyare kobogosoa amacheime okwamirense immediate kernanyo report ye inakere minister yaito ya administration immediate nere ora abantu batis disaster management ane bayende asoko myoka bwango baika site lakini unfortunately banyora asayo igara kambe mona macha igara kambe basi kurusho mwano yime immediately nakera bali baratenerete abantu banyinisi barabakwiya magenaba nakero muneno boguru kwa Peter Yu onde immediately organize ekera kitageche gote makulema kinga macha iyo atiri kugego no motegerete nze bibi kuoga ne kira kitakete korosio mutaro amacha tiri mboki yo asa umwana ujana kwa gutuko mwancho muri chinga kyagandi twanikigwa kurwa senseme yo litko liarero nigo mugavana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati nyakobo kumwarigania mu ambassador bwense ya China gocha aiga Kenya ase county ya Kisii okwana chinga kejo nigo Muske Simbarati aberga gote amna nigo babigete mirobulisene
okobeka obwamatubuya munenchire mokone kinga ense ya China yabere kobwaterana amone county ya Kisii elikwagenderia abwasabo igo babere batemna nigo barachikurigiria kwana kinga egati yamenyikuru asenseme iga babere bakonyora amagendero eliko kinya e county. Today I'm happy that we have been joined with the ambassador to China to talk to us. We have deliberated on a number of issues on areas of investment and cooperation. Of course, you know that the embassy deals with the government to government, but they're courteous enough to come and partner with us as a county. Therefore, we have discussed on the issues of value addition on our banana, coffee, and even vegetable, as it were. Again, we have discussed about issues to do with soapstone, which is used for production of salami, which is again used widely for construction. And actually, we sense the friendship and the business opportunity here in this great country. As the governor just shared with you, we discussed on the sub-national exchange and cooperation. We explored the possibility of cooperation in the health sector, the agro-processing, particularly the famous, I'm so impressed by the banana products in this country. And the soapstones as very good material for artifacts and many other areas. China is committed to deepen its friendship and cooperation with Kenya. And we wish the sub-national entities can play a bigger role in it. So that is the purpose of my visit. And we're looking forward with partnership that now we have established to see how we can cooperate with the Chinese government. Mwanchamburi atokwirana asensemelia ye bunge abobasi ritko liarero nigo egati ya amenyekuru asensemelia nyamache kuetania ega kimya kebirebono kubatkana amonokorosi gwa kuborero asensemeyo nigo babir bagwesokia na kuendra komochia omujumbe obobasi moske Innocent Obiri asokwane kinga taranya kobo kubwatia okoroisi gwa kuborero bwo gwikabono abange nigo babir bagotemuna nerbuya mujumbe bwenseme yukonya kobo kurigereria amagendero chingaki bagende totemna nige bunge yabo basiken kwirana maga natukomanyigwa nomulkeito Abigail Yancham ase entunde yende ensemo yabamenyi babo basi nigo besokia na kurwa ebiroro byabo igoro yobura robo gotoka nyamache obo botanya koroisigwa sege kabono kolengana na bamenyi abo nigo emibasokana imenge yabeire kekokorekana ase obura robo nabono nigo babolirie abarai anene mono omujumbe bwe bunge yo moske Innocent Obiri kubakonya ase ngencho eyonero enchira abamenyi benseme yo bagotumeka gochanya gitari nabo igokorusia emebere asenkendo nyamacha tuwachandikire daracha enye gitari gere ngumbu waiga barwere batakeire kogenda barwarigu emoche rigere ngumbu abantu batakeire kurusigu mocheri bono igenya gitari terinya nyamacha teyo ekorwari abantu bari korwarigo asengencho ye daracha mocheri yarengo esie kire kende nkeyo gekorusi gororo bantu mbari konyara koborie mebere koru toire mebere asanga to koira ntwanye koira mebobere ngumbu asenye gitari yeito ono igo tuwachandikira abantu banyamaje tuwachandikira ababasi abagima bono ingaso abanyomba ime baka abantu bakorera kuruonga kinga ngaya abagokana kuruonga ki ngabero mwana oyita agenda ni taraja yangire etaraja kare kwanga omoisimi obwangire ko respond wairu chibesa ndio igwegende kibuno mwana ominda kwanira njenka nare ko na nyantira ndole family na ikire nanyore yakore miaka ebere tanya kwera noko kwateba besa yanye ko barukete didaraje nande nalo tibate mbobwate tibesa oroche gambia tingi jate ko itonde tingi jate ko kwanonde bobe
tindugo sona ni bugambe bonde lakini se daraja priority muri kwa gunu abana ba minto mwachande kire bakana igo mondo yabateba ne kinya sore mokonyu una moroje bamura ba minto beje bikine sore bakonyu nonya nabo nigo bakumirie ase chibesa chabigitwe nsemo chokorisia idaraja yo chachiete ekera bantu benseme yo bagendrete guchandika raje nje nanye bwati paka Nairobi ekaya 20 million na igure chiche njiri na kigiagera na rigyo mwana yo minto na mutengi ngo tumanya na kidaraja yere chibesa chiabigitwe daraja je irubas chibo bas cha ariso bobiri morojo una bo raito takete bas bona nigo abantabo barenge no buroro bonene barwa amatukatano omubunge bwenseme yuwesokia nakubatebya naseki oburoro butanya koroisiwa usibabe bakurubekana kirali tuko abuda amatuka yata tutokorwa gose tokore amandamano kirali tuko paketera jeyero sikwe tigai aicha totebi amatuka ya egutigacha akwane ngangi kero muchando obiri ntomo bwati round yeyo mbarenga mona nje bagoteba obiri agendeka nonya nabo oyo lenge kuri burai asobochori bwaitete Augustine Nyandoro oyo manyire buna emamba nigo boigo aika na gukomeria obokoreri ase bunge yo ase bono abori abantu babo basi wochora abarai bakobaikanye na kubakorera amagenderero enya kitari nene sana manyekanite kirasi mocha ria abantu ngokubara ekero mubwate mechano na kimo wetekerega twete etokobogoria bwana toko basabaneke komo gochora abarai choro murayo wekesa abantu tari boyo umuntu wekera umuntu wake simyonyore umuntu okumanya nkime chando kango ikiro ele siringe daraja etarakolaki mbale ngaba kona ntoli nobira buno mweshimo ogechi ateba tigatomanga matuka atano mune ndugo nayo wakona acha twere sinke chide darache oenta koraigo ntoche torangire mukutano toende boya totebinkeke tareboyo nakobwetekana ne kampeni egenderete igoro yechisegi chegenka Nyandoro niga boria abasacha gosika abarugi babo na komenya nomorembe na lero nengake ya gender based violence abaga kwa mukoro ne baswadire ya chaka chisege chenyenge mutike abantu bayiwane mumenye buya tariboyo abantu basikana umurembe dento kiyamana Abigail Nyanchama, Getembe TV. Yamana sana muriketo Abigail Nyanchama na roboto ruwa senchira yobo kiran kurase bunge ya bobasi tokwirana asensemelia ye bunge ya Kitutu cha Chenote County ya Kisii nigo litkolia lero Ekeombe getari serikali gekorwa amo no muske Joshua Makori Nyarenchi nikomanya kabakwana na anamono bokonyi bwakwana kinga babiri bagusira ebyombe asokwana na chingoko na bochi machine chyo gukorera obotugi bwe chingoko nigo boigo Ekeombe kiga kyabirika yotamna nigo babigetemiro bulisene yogo chia kwendra gusira chia matete kwenyara ase chinsemo ase bunge ya Kitutu cha Chinot asaboigo ebyombe biga byo botugi bwe chingoko banyaka byo kwanyaka kurwase ward ya sensi ebunge ya Kitutu cha Chinot county ya Kisii muna tokomanyigwa n'umurikito Daniel Ontiri egati y'abamenyi ba Kitutu cha Chinot imiye county ya Kisii abagenderete ko bahase bikundi nigo bagenderete ko hokera obuya kurwasa babwatani ao n'abasamaria bayam na gwekinia gwetera hasogoseri ubutaka mapema rero abanyakiomba baiga bamwamwebi abo bari gwetania emiemo ne 50 abanyakiombe bagotoka sensemo ya Sasuri ime ya Sombogo nigo baba abawangwiga konyora ikiba kogokira niye magiga yukubwatukiro bokonyi wechingoko chimashine chekerero chogokoro bulimi boigo na migirio igoro buna baokoro botugi bwabo asichinchira chekerero boigo bokonyi bwabwatukwa nekiombe getari serikali ya Joshua Makori Nyarenchi babaretire chingoko ende banyare ko baba guchituga singinchu ne group tonyoretera amo ebwate efocus ya mambi babaretera chingoko chirinde chibakonye buna bangile chibaine bollo banyore school fees chibaine bollo banyore ebitabo ne karamu ne chumbi erinde banyare bokonya abana babo
ogende school gukwana chinga kecho nigo baigo basingirira kuboria bamenyi hasi chinsemo au na munasorongorega rwa Gusii koendera ko bamo elio bakonyeke kurwa sobuyo bwigam getambokero abanyakiomba baiga bagokera mucho imibyo nali muranyore ko bamugokonywa sobuamo kubwa gokonywa as an individual igeko bigasi lakini kimoramo unalisangyo nkobere raisi kubaikira plus chi program tinde tubwate bune cyo kwa abana chifukuru chi uniform abana baita baiseke ngo batore sanitary towels n'abantu bali batari kwenyara se society ngo nyara tore ko bagacha chinyumba na kubachi ndagira biyamana ba mitase nje mwacha kotorora twagokire twegure buya ekiagara ne tutwanyorire byegwe bitubwata ko bako bana otoko ni nyasaye ngambu yamano yo bareta agendera ko bakonya agendera ko barenda andi mogendera ko tokonya otokonya butambe kiagera ntole meire binte binge chigurubu nchiroro le chinde andi muraje manyore matokonya nyasaye musisenie inwa basisenie mogende ko buna murigo bitu toroje bieka utoikira bantanga batakana nabatenengu bono ne tuanchiro kurchi bando ekiombe kiga ya Joshua Makori Nyarinchi nigo kiagendere ko bahasomo stali obosio asogosira chiamate au nebikundi au kurwa sorogongo rwa Gusii abakorekana bari nekirenga kyogosuka bosio getambokero kiagendere ko kiabantu abange nkurubodire gataseni kiagetembe kurega kitutu cha cheno thase county ya Kisii literane ngoruko Daniel Untiri yamono sana murikito Daniel Untiri noroboti rwasenchira yobo ikirano tokwirana asensemelia ye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigigati yamenyikruwa ase kinyorokia matieko yegotoka sensemeyo nigo babiri bagwesokia kubatkana amo no gutekeranigwa kwa magendro asensemelia ye wodi ya Bugusero okwana chinga kecho nigo babiri bakubolia omwemsie bwensemeyo kwaneke unchare kwesokia mnenchiremo yo kwenekinga babiri bakoroisirigwa egati yabo chipara naboigo egetacho mnenchiremo yo konyora machamaya bagutumika abamenyi kurwa ase ensemo ya matieko yigotogekana ase wodi ya Bugusero ebunge ya kitutu cha South County ya Kisii tukorerero nigo bomerana anakwebanga enjira bagoche kweroseria egetacho kyamache ekyukyabere asegeka egetambekere ekebemono sansarangerecho igombwa tubururu noko gechigwo konene kerabangina banene tugucherochi na abana baito amache twanyora asare getagundete kobwamane serikali egachikare ne para ekabikari karabatiri gochoka gochiroche ngadimu amacha magundo tware koboriga serikali yaito omwesimiwa ayento korochas abuga orochoro gwato ngaine tekene rwakura sengencho yao ekerego ikeraba na incho Borokia otoko kioko oche ase barai maiga yogotema kubarigia ase chinchira ase bataranyara bokonyi no nyangake leti tuamnyo kireme chigo kulia otulia bangina bache rocha bona biranya iranya ko botam tuanga inu ba kolega ase barai tu ochora mbago chibache rocha batokonye ba kichukura bagende urusana imi tukunywa mali baisika mitaro yonsiga no rochi rocha bona kitokore matie kesa brokese nigaki tuarira maana tuachande kire miaka ni miaka nganyanga itogocha abangina bakono gocha ni chindoje bande batongena ngocha otorosi bale gobe tiari chiko ryo cha kweroseria amachayo ase bagucha korwa chibesa eriyo korigia muntora chikunyara ko baroseria egetacho ekyo chibesa nachitogendete kobekana mwaga tokusangereria na murai ondora tukwere mabebe ekiabano ntoki koganda korigio murai abarai twabarigiri batotebiri ngankorosi bare bangire korosi bono murai ondora tukwere mabebe kara chiche atotosege ntasingicha machaya abo to gwaka ngambi ya mono amachaya chisukuru chonsi chietana inega matieko no Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya kitutu cha South County ya Kisii Ninche Nyakonde Gabriela Right imbuya manasana murikito Gabriel noroboti rwasenchira yobo ikirano tokwirana asensemeria ye bunge ya Nyaribari Masaba litko liarero nigo e amatemo kurwa ase kinyuro kya bonyamerigwa yego toka asensemeyo nigo bagende twitira amakunku batkana amono botaka bore asenkeyo
nabo nigo bagotemna nigo bamenyete ase nyomba yo obunyansi yego twachinga kichigembule gende twana kigwa egento babere bagotemna mbabu atikende gionsi gose mbaranyora bakonyi bondi bwensi nakoboria abasrai nabo giga basamaria bayagwe soka mnenchire ya moyo kubakonya ndigotu ndori korara maje toko buja bukya nyomba ejirani ya omosubati Sara nabwate mechando ele aso umuchioe. Number 1 tabwati nyomba abwate igo egotua na endere yo bunyansi nane kare mbule egotua amache gago ichora nyomba nane thanda mbabwati kende jonsi mbabwati nane birugo mbiri nyomba kare gamo nise tomenye nabwata abana around abata abana 7 na abana aba umusubati oya akogenda ekibarua 200 rituko na bana abo moigwete na bangi takonyara go support bana abo no na mangana clothing mangana yendagera ayingo maberara amakongwake ka musubati otamaiti aso mugako ya chiete gochi wono ekomobera kong it is very ende moise koligereria abana ba mindombaro abandi baguika batige skuru bande baisire gutwara imyaka 10 batarachaka na skuru bakolemera ukibese che school fees wakongu bwabere boko especially asaba iseke bande bagutige skuru so ya sanitary towels matukande na ratikande ende kondo nyimba 200 baraenda barago abarai banyare ko mokonya kiagara nonye mno mu MC winere na bande Wanchumuri atokwirana asensemo ya siasa litiko lialero nigo muraibwensi ya Kenya Moske Dr. William Samoei Ruto nyakobukirana ase kaunti ya Kisumu abwasa nyakobugusanga monegati ya minyikuru wa asensemeli ya Kondere okwana chinga kicho nigo Moske Ruto abirga okwanira ikoro yo bututu kanubagent kwanekigwa asomurubuli o Social Health Authority asabirka otamniga serikali ebegete mirubuli saine yokwanekinga abakenya bange babiri bakwirikia asomurubuli yo munenchiremo yokonyora abokoreri bugwenderete magega yogikirana asegi karekamo ime mocho Kisumu muraibwense Moske Dr. William Samoei Ruto nigairali bagane chingaki okwana na bananchi koro chinseme chia Kondere ime ya kaunti yo. Mimi nataka niwaulize nikiongea na nyinyi hapa saa hizi murayo yuwense nigairali bagalia bene na okwana anana mono igoro yo murobeli omoyabo bochenu umanyikante buna sha ase aboli abakenya kogenda kwelikia sobonge na komenta buna nigo omorobeli yo ora enakalia abakenya ama yamange kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa aenda nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio ni dhulma? Under the new universal healthcare program, every citizen of Kenya will access healthcare. Asense mende Moske Ruto nigabolia abaraibonzi kogendera koralia obomo buna enjire ya moyo kubeka NCMO na boigo kweneke buna balia bagwaka enchiri obogesa kuna kubagana abakenya tubwati baga ase serikali yaye. Ni jukumu letu kama viongozi, mimi nikiongoza, kuunganisha Wakenya wote. Hakuna jamii itawachwa nyuma tena. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Chingakie checho nigo Moske Ruto aenekeria abakenya kubwa monobe kaunti ya Kisumu unanigo chinyomba cheligo lirike gose affordable houses chiri Ibere ne Chiminye chigendete kwagachwa ase chinsemecho. Tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu county hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Oigo nigo Moske Ruto aenekia okugenderera kubwatirana amono muraiwekia magia ODM Moskerera Amolo Odinga asaenekia kugenderera kumosira ase eganga yae yokoligia ekerogo gyokoba munyakerogo wikiumbe kyo mu Africa gose Africa Union Commission ase obochori boli boroberi gochikokoreka omutinyo kabere omwaka gocha. Nikasema siku moja nilisaidia Agwambo
na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana kwamba tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Aaron Ototo, Nyaingiri, Getembe TV. Right, mbuya mono sano murikito Harun Ototo na robote rwa senchira yubo ikirano mwancho mu ligiriria chide kana 30 habu no ngikiro mwari gwe Ekeonga Chinsa Ibere chibo twarero akoba yebiro daktari kurwa sensemelia ya World Fit niga ikirega toshikunya akabata ko so sensemelia yo komenyo kujaka bachanu toskare.